Tuki nigo bwa obotuki bwoko gose obotuko bwokira rituko ria lero imesa application ya Iteresi location ya Jogo bunge ya Kitutu Central gose ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Church South nigo ABC yo mugambi omuya Crisanta Sosoro ya sambwa n'abantu batamanyiri na iga magiga ya ABC yo kobe gose magayo mugambi yo kobera ABC asegeka kimetinyi 5 na 3 yoka gokwana na getembe bamenyi bensemeyo nigo banyarka bakugikiriga korekyo na kwemurungania munanigo kererire barabo bachikuborwa abokoreri asegeka munagotumanye muri kito diponi asanya Chinsa kianda chobutuko bogokira lero nigo gekoregetari kya botambe kiabatura bamenyi be sub location ya Iteresi gutoka ime location ya Jogo asoko sambwa kwa bisi yo mugambi abo chinsemecho n'abantu batamanyiri ngoro kwa Juvenal Makongo kombe aiga na onka njenge to mugambi asa aiga sa tuwa mwagache abisi aiga ni jenya ruete ono nigo yachi gwika butuko ange jinsa isano nemo ngwake ruwe siminga rugoro tuwajire chirandi ngochicha nkonyora nabisi yo mugambi nere tanganete koya yamboke irigo chese chirandi tugwansa gosomba mache tugwansa kulimia konyora abande konyora rentira mache wanto gwansa kulimia mache kuruwe gesima togo sinywa pi esimi go jabisi ya county ekolente gari gotulimelio muliro gukwana na bamenyi bensemejwe abo baichandete gekoreke igani ngo bagoteba ogokagerwa gwestima asenyombeywe teribo ekiagera konya terabekwa igabona mambi na linaiwa naminyoka gochaga ngo chwikaga na nyore ni nyombo obisia ya sambiru kabisa ligeyete ekara muliro toyo stima teyo one yekoragana n'abantu babangite bagasamba enyombe gatari muntu tari stima yasambe ese nyombe tabwati stima muliro to gusaka kurwararo maochi kwambukira go chinyumba chinde ya ekero okoriga nyombe ya kartu abwati twaborire twanyore nga stima teya se nyombe mbwango iga yagachwe ekono no mugambi mbwango iga bekwa asobisi yeiga mbarabare na bisi yo mugambi nigo abantu abange bamenye taroro abo barorekana go utia makweli yo muliro ase ni benyinge anene yabaonchire yabake gusaliwa nabo igo nigo bagoteba ngobisi ywe nigo yabeiroro asamatuka make agora njena kumisano mugambi yo muiso ndaswete tarakora matuka mange kende nge yagoseire muntu torathena gento getengere igosore ge muntu ngere bina getagambire igoseba kiaru ya sinyire aminyokani yatambi ntu nabo toichane tumono ekorege yagoregete se obisi ya chief ni chirani yeito konya nando muliro ligiri kubwata gocha magi stomayete chirandi kirenge kene nabo torosete ekintu kene tosabanya sako rwanje kwae oyo koreta magosa aya achibwango mono asaba mabera nyasa mwabere obisi yo mugambi igebe bekaine ne chinyomba chiraiga chirandi chire chinyinge echionsa chinde abantu bamenya tororo no muliro yo koronga nyatali atwaye mugetubwanga abantu be kaunti bageka kumnyoka bwanga baje kulimi muliro yo naboro je korenta asale nene usambira abana nyomba sambira abantu nyomba nombone kerukuri ya koronga ibintu byabantu abange mbiyeta okubole kwa bobono gochase serikali no kwango yobotuki nabo igo kuirire getambo kero kende abo barabwe bakubwatwa nilimo chelyo nari gusabanga serikali yanje yango yobwa obotuki bwaye anya kirenga mwanya abantu ekorete ngento munekeiga egere abantu buna abayiga bayimukeri gwatwa ekorekera mugambi arange nase abana inchi obokore nko babo race unabona gatwara bodi gatwate bunga abantu nabange bakira babwata maramisi batato nsajino mugambi abakonye lakini banywa ngobista koreki obisteyo mugambi umana no yo mana kerara ase ngokonya le binte binge boto be affected bono munabona kana bayigore to bisi ero no mwanya abantu bwate kerengere binege kebe ekini ara nyore keranye kebe o maena nyota kumunyoka bwanga sabo kwabera ikanya samwakani kuripoteri getaseni kia uwanjite kia gatembe kuroiga asesa location ya Iteresi ayo kutoka imeye location ya Jogo imeye bunge ya Kitutu Church South iletaria na igongoro kwa Dipon Asanya.